Greenland Airportsimi kukkuluttornerit inuiaqatigiinnut akisummata pissutsit akuerineqarsinnaanngitsut Naalakkersuisut siulittaasuat naliliivoq. Taamaammallu Greenland Airportsip siulersuisuini sukkanerpaamik allannguisoqassaaq. Pissutsit akuerisinnaanngilagut sivisuumik kukkuluttornerit ingerlanerini inuiaqatigiinni akisoorujorujussuarmik inissipput. Allanillu nutaarsiassiissalluta sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput. Ministeriunerup Mette Frederiksenip naalakkersuisullu siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip spiralilerneqarsimasunut utoqqatsernerat spiralilertissimasunut ukununnga misigissutsinik qaffakaatitsivoq. Helga Zeebip 15-inik ukioqarluni 1987-imi spiralilerneqarpoq. Utoqqatsertoqarneralu misigissutsinik qaffakaatitsiffigaa. Ippassaq ulloq pikkunarivara. Aliasuppunga, kamappunga, nuannaarlungalu, soorlu imaalluni kiisami utoqqatsertoqarpoq. Allannguivillugu tassani spiraleqartunga. Immaqa Kukumut ulloq aamma aalassassimaarfiuvoq. Ippassaq aalassaqqalaarnikuuvunga. Utersaaqqajaasutut misigillugu. Isumaqarnikuuvunga naartunik aversaateqarnanga. Immaqa Kuku sianiginngisaminik spiralilerneqarsimanini 2019-imi paasivaa. Utoqqatsermatalu pisimasut eqqaaqqajaavai. Soorunami spiralilertinneqarnera taamani eqqaaqqajaavara nalusannik spiralilertinneqarama. Taanna takugakku, utersaaqqalaarlunga kamannarpoq soorunami. Angajoqqaama paasinikuunngilaq. Oqarfiginikuunngilakka. Helga Zeebip aamma utoqqatsertoqareernerata kingorna spiralilertissimanerup kingunipilerisimasai qaffakaatsoorutigii. Aliasuutigisarnikuuara soorunalimi taanna meerartaarsinnaajunnaarsimanera. Akisinnaanngitsunga taama pineqarsimanera ila. Soorunalimi sunniuteqarpoq. Allaasimassagaluarpoq spiralilangaasimanngitsuuguma immaqa meeraqaraluarpunga, immaqa ernutaqaraluarpunga ila. Kisianni piviusunngunngillat. Kissaatigiuaannakkat takkutinngillat. Spiralilersuisimaneq pillugu qulaajaaneq septembarip aallaqqaataani naammasseriissangatinneqarpoq. Danmark og som land. Danskit kalaallillu naalakkersuisuisa nunatsinni utoqqatsernertik peqatigiillutik malunnartissallugu oqaatigaat. Ippassaq takuara utoqqatsertoqartoq. Utoqqatserfigineqartussallu kissaateqarput. Qularinngilara isumaqarujussuassasoq aamma neriuppunga ataatsimoortumik utoqqatserfigineqassasugut amerlagatta nalusatsinnik spiralilertinneqarnikut. Neriuppunga ataatsimoortinneqarumaartugut, aggersarneqarumaartugut, katersortinneqarumaartugut taavalu ataatsimut utoqqatserfigineqarumaartugut. Ministeriunerup naalakkersuisullu siulittaasuata utoqqatsernerannut tunngatillugu ippassaq immikkut Qanorooqarpoq. Ippassaq aqqanernut toqqaannartoqarnerani takusimanngikkukku nittartakkatsinni KNAGL-imi isiginnaarsinnaavat. Qulequtarisarput tikipparput. Pissutsit akuerineqarsinnaanngillat Greenland Airportsillu siulersuisuini sukkanerpaamik allannguisoqassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen taama oqarpoq. Nuummi nunanut tamalaanut timmisartoqarfimmi ajornartorsiutit assigiinngitsut takkussuutuarnerat Naalakkersuisut akuerisinnaanngikkaat Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen oqarpoq. Tassami pissutsit akuerisinnaanngilagut sivisuumik kukkuluttornerit ingerlanerini inuiaqatigiinni akisoorujorujussuarmik inissipput. Security, hvor der faktisk Nunanut allanut angalasunut isumannaallisaanermi piumasaqaatit naammassineqarsinnaanngimmata angallannermut aqutsisoqarfiup Nuummiit nunanut allanut toqqaannartumik angallanneq matugaluarpaa. Tamannali Greenland Airportsimiit ullumikkut aaqqiissuteqarfigineqarpoq. Ajornartorsiulli taannaannaanngilaq. Taannalu akuerisinnaanngilarput. Nuup mittarfiani ajornartorsiutit Greenland Airportsip siulersuisuisa aaqqiissuteqarfiginiarlugit naammaginartumik suliarisimanngikkaat Naalakkersuisut isumaqarput. Taamaammat Greenland Airportsip immikkut ittumik ataatsimeersuarnissaanik piareersaateqarput. Naalakkersuisuni immikkut ittumik ataatsimeersuartitsinissamik suliaqarpugut. Tassanilu aamma siulersuisut nukittorsarnissaannik siunertaqarluta suliaqassuugut. Iliuuseqartoqartariaqarmat sivisuallaamik aamma pissutsit imaannikuummata. Qanorli allannguisoqarniarnersoq Naalakkersuisut siulittaasuata maanna oqaatigisinnaanngilaa. Maannakkut eqqartussanngilara kikkut suna sumi allanngortoqassanersoq, oqaannarsinnaavunga allanngortoqassooq, pissutsit naammaginngilagut, aamma taanna ersarittumik oqariartuutiginikuuarput. Immikkut ittumik ataatsimeersuartitsinissaq piffissami qaninnermi ingerlanniarneqarpoq. Ulluleqqissaarsinnaanngilara, kisianni neriuutigivissorpara sapaatip akunneri tulliani aggersaassummik saqqummiussisinnaassasugut iliuuseqartoqartariaqarmat. Pisulli aamma Jens Frederik Nielsenip ilinniarfigisariaqarnerarpai. Aamma ilikkagaqarfigisariaqarpagut, mittarfiit marluk allat aamma ammartussaavagut. Taamaammat pikkorinnerusariaqarpugut, Naalakkersuisuni taanna isumarilluinnarparput, paasisinnaalluarlugulu maannakkut innuttaasuninngaanniit mittarfik taanna isigineqarnera soorunami kigarneqartoq. Greenland Airportsip siulersuisui arfiniliusut akornanni sisamat Naalakkersuisuni toqqagaasarput. Nunatsinni innuttaasut pisortanut 1,5 milliardit koruuninik akiitsoqarput. Akiitsullu 2024-mit 25-mut 38 millioner koruunit sinnerlugit qaffariaateqarput. Tamanna aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoqarfiup aningaasaqarnermut nassuiaataani aggustimi saqqummiunneqartumi atuarneqarsinnaavoq. Innuttaasut akileraarutinut akilinngitsuugaat 594 millioner koruunit sinnerpaat. Meeqqanullu akilersuutit akiitsut aamma amerleriangaatsiarput, siornarniit 26 procentimik qaffariaateqartut maanna akiitsut 407 millionit koruunit sinneqarput. Ilinniarnermut atatillugu taarsigassarsianut akiitsut nalunaarsorneqartut 11 million koruunit missaanniissimagaluartut 27 million koruunit sinnerlugit inissisimalerput. Ilinniarnermut atatillugu taarsigassarsiat nalunaarsorneqartut qaffariaateqarujussuarnerat aaqqissuusseqqittoqarneranik pissuteqartoq nassuiaatigineqarpoq. Kommune Qeqertalimmi ataatsimiititaliami inoqarfimmi siulittaasoq Kristian Jeremiassen Kangaatsiami eqqaaveqarfiup ulikkaaqqanera pillugu akissuteqarpoq. Ajornartorsiut aaqqinniarlugu illoqarfiup eqqaaveqarfiani sulisut ilaneqarnissaat sulissutigineqartoq oqaatigaa. Illoqarfiit nunaqarfiillu eqqaaveqarfeqarneri kommunit akisussaaffigivaat. Kangaatsiami aamma taamaappoq. Kommuni ataatsimut isigalugu eqqagassaqarneq illoqarfinni nunaqarfinni assigiissuarmi ajornartorsiutaavoq. Kangaatsiap eqqaaveqarfianut tunngatillugu siusinnerusukkut ilanngutassiami eqqaareernikuuarput suliffeqarfiup Isanip Kangaatsiami eqqakkat aariarlugit Sisimiuni ikuallaavimmukattaraat. Isumaqatigiissutaasoq malillugu eqqakkanik poortuineq kommunip akisussaaffigaa. Qanoq sulisoqartigiva poortuisunik imaluunniit eqqaavilerisunik Kangaatsiami? Tassa massakkut sulisuni ilasinissaq isumaliutigineqarpoq, taamaammat sulisumi ilasinissaq massakkut Kangaatsiami suliassaq suliarineqartoq ilisimatinneqarpunga. Eqqagassalerinermi atortorineqartut maannamut amigarlutillu naleqqukkunnaarsimaneri unammillernartunut ilaasut Kristian Jeremiassenip oqaatigaa. Aamma aningaasanik kinguneqarpoq, aningaasaatigullu killeqarput. Taassuma oqaatigaa eqqakkanik ikuallaaqqusiunnaarnerup kingunerisaanik eqqaaveqarfiit ulikkaaqqanerannik kinguneqartoq. Ajornartorsiut annertoorujussuuvoq, kommunip kisimi Nammassinnaanngilaa aamma ikuallaaqqusinnginneq sakkortuallaamik pinngortitamut mingutsitsinermut kinguneqarpoq imaanullu. Ajornartorsiullu kommunimiit aaqqiiviginiarlugu Naalakkersuisunut saaffiginnipput. Naalakkersuisunut Kommune Qeqertalik saaffiginninnikuuvugut ikuallaasinnaanissatsinnut tunngasumik. Kangaatsiamilu eqqaaveqarfiup ulikkaaqqanera pillugu illoqarfimmi kommunip allaffiani sukaterisoqartoq kommunalbestyrelsimut ilaasortaq oqarpoq. Suliaq ingerlanneqarpoq. Qaquguli aaqqiisoqavinnissaa oqaatigiuminaatsinneqarpoq. Massakkut uku ajornartorsiutaasut eqqagassat ajornartorsiutaagallartussaapput, neriuppugulli anorip sammivia aamma iluaqutigalugu Naalakkersuisuni ikuallaanissaq Kangaatsiami illoqarfinni nunaqarfinnilu allani akuerineqarsinnaajumaartoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut Amerikaliassagatta. Nunanit allanit USA-mut angalasut ikileriarput, tamannalu illoqarfimmut nuannaariartarfimmut Las Vegasimut aamma kinguneqarnerluttoq borgmesteriata oqaatigaa. We have a rather large market with the Canadians. It's Canadamiut niuerfigilluartaraluarpaatigut tikittuartarlutalu. Maannali ikilingaarmata kuseriarnertut taaneqarsinnaapput. Taamatullu Mexicomiut aningaasanoorajuttuit aamma tikittaraluarput, tikikkusukkunnaavippullu. Mexico that aren't so keen on coming in right now. Takornariat 3,1 millionit ataatilaarlugit juunimi Las Vegasimiipput. Ukioq kingullermit 11 procentinik ikinnerullutik. Takornariat ikilinerinut pissutaaqataasimasinnaasut atuagassiami The Economistimi allaaserineqarput. Soorlu nunanit allanit USA-mut tikittut tigumigallarneqarsinnaasarnerat mobiiliisalu misissorneqarsinnaasarneri tikkuarneqarput. Unnummut TV-kkut nutaarsiassaatigut tamakkuupput. Qujanaq malinnaagassi, unnussiorluarisi.